Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, taaih Ziouv nyei nqox, taaih Ziouv nyei die. Taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, taaih Ziouv nyei nqox, taaih Ziouv nyei die nyei mienh. A man, a husband, a father that honors God. Norm hoc-dauh naaiv gengh jienv nyei bun yie weic zuqc yie benx m'jangc dorn. Yie yaac benx nqox yaac benx die nyei mienh, so naaiv naaic benx njaaux taux yie ganh. Liuz norm hoc-dauh yaac lengc jeiv nyei naaiv, Da'yietv Ti^mo^tai Sou, da'3 zaang, da'1 yiemc taux da'7 yiemc, yaac lengc jeiv njaaux taux yie ganh. So yie oix dorh taux mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv ih hnoi Tin-Hungh njaaux taux mbuo benx nqox nyei mienh, benx m'jangc dorn nyei mienh, benx die nyei mienh. Mbuo nyei gong, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei maengc, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou liuz, dangh mbuo juangc jienv daux gaux. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie aengx gorngv nzunc oc, taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, nqox caux die nyei mienh. Mbuo buatc naaiv doqc Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang, da'1 yiemc taux da'7 yiemc. Naaiv joux waac se za'gengh zien nyei. Haaix dauh maaih hnyouv oix zoux jiu-baang nyei mienh gox. Mienh gox naaiv joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv oc, taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, taaih Ziouv nyei nqox, taaih Ziouv nyei die nyei mienh. Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Camv nyei mbuo laaic duqv gorngv mienh gox nor, hnangv zinh ndaangc mbuo deic-bung nor, benx laangh gox fai benx gox hnyangx-jeiv gox nyungc. Mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh mv zeiz gorngv taux hnangv nor. Naaiv joux waac za'gengh zien nyei. Haaix dauh maaih hnyouv oix zoux jiu-baang nyei mienh gox, wuov dauh oix zoux nyei se longx haic nyei gong. Jiu-baang nyei mienh gox dongh wuov taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, fai taaih Ziouv nyei nqox, fai taaih Ziouv nyei die nyei mienh. Jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh, kungx longc nduqc dauh auv. Ninh zanv duqv ganh, gunv duqv ganh, zoux dorh leiz nyei mienh, maaih hnyouv zipv kaeqv yaac haih njaaux mienh. Ninh maiv hengx hopv diuv, maiv zoux ciouv mborqv mienh, hnyouv suonc nyei, maiv oix caux mienh nzaeng jaax, yaac maiv mauv nyaanh. Oix zuqc haih gunv duqv ganh, gunv duqv longx ganh nyei hmuangv doic, njaaux ganh nyei fu'jueiv taaih ninh, muangx ninh nyei waac. Se gorngv mienh maiv haih gunv duqv ganh, ninh hnangv haaix nor goux Tin-Hungh nyei jiu-baang? Siang-sienx nyei mienh maiv horpc zuqc zoux jiu-baang nyei mienh gox. Nzauh heix ninh haih ceng-hlo, zioux zuqc dingc zuiz, hnangv mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz wuov nor. Zoux mienh gox nyei mienh oix zuqc dongh jiu-baang ga'nyiec nyei mienh, funx mengh hoc longx nyei mienh. Ninh ziouc maiv zuqc mienh daanh, yaac maiv zuqc mienv nyei hungh zaeng koux hopv ninh. Yiem Tidatc Sou Baulo gorngv fih hnangv nyei mbuox taux Tidatc hnangv haaix nor ginv, hnangv haaix nor ginv dongh wuov taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, taaih Ziouv nyei nqox, taaih Ziouv nyei die nyei mienh, daaih zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Baulo mbuox Tidatc ninh gorngv oc, yiem Tidatc Sou da'1 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, Yie liouh meih yiem wuov Kilitv Koiv-Nzou weic bun meih mbenc maiv gaengh sung nyei sic, yaac yiem norm-norm mungv paaiv mienh zoux jiu-baang nyei mienh gox, taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, taaih Ziouv nyei nqox, taaih Ziouv nyei die nyei mienh, benx mienh gox mienh. Hnangv yie mbuox jiex meih wuov nor, jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh, kungx longc nduqc dauh auv hnangv. Ninh nyei fu'jueiv yaac oix zuqc sienx Yesu, maiv bun mienh maaih dorngx nqemh ninh mbuo maiv muangx waac, bungx laangc nyei ceux sic. Weic zuqc jiu-baang nyei mienh gox se Tin-Hungh nyei gunv gong mienh, ziouc maiv horpc zuqc maaih dorngx bun mienh daanh. Ninh maiv nzaeng ngaengc, qiex maiv beqv, maiv hengx hopv diuv, maiv zoux ciouv, yaac maiv mauv zinh zoih. Daaux nzuonx ninh oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv, hnamv zoux kuv sic, haih zanv duqv ganh, zoux baengh fim cing-nzengc nyei, yaac haih gunv duqv ganh. Ninh oix zuqc goux longx kaux duqv wuonv nyei zien leiz zien doz, dongh doic mienh njaaux jiex nyei zien doz. Hnangv naaic ninh haih longc zien doz-leiz kuinx mienh yaac haih biux mengh bun ngaengc naaiv zien doz nyei mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc. Taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, taaih Ziouv nyei nqox, taaih Ziouv nyei die nyei mienh se hnangv haaix nor? Yiem naaiv deix i zaang Ging-Sou mbuo doqc naaiv oc, njaaux taaih nyungc. Mv daan gorngv ih hnoi Janx nyei deic-bung zorqv daaih benx die nyei hnoi, yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih camv nyei mbuo benx die nyei mienh. Yie ganh yaac benx m'jangc dorn, benx die, benx nqox. Yie loc gorngv oc, yie nyei mouz deic yiem naaiv maengc naaiv i nyungc. Da'yietv nyungc benx Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, benx kuv nqox, liuz benx kuv die nyei mienh. Naaic hnangv nor hnangv. Mv mauv daaih diuh nyungc oc. Se gorngv nzuonx seix oc, meih benx kuv nqox nyei mienh, mv gunv gorngv maaih camv nyei oc, mbuo baamh mienh naaic, mienh ceng gorx ga'nyiec, mv baac ga'ganh nyei auv zungv mangc mv jiex, weic zuqc meih mv zeiz benx taaih Ziouv nyei m'jangc dorn. Deix baav oc, Nyei lorz mbuo mienh haaix dauh baac fu'jueiv a'hneiv gorx meih. Mv baac maaih gaax fu'jueiv maiv a'hneiv meih oc. Maaih haaix nyungc jaax-zinh bun meih? Hnangv Yesu gorngv nor, duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Yie hnamv taux gorngv duqv lungh ndiev ndortv hmuangv doic naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Jiex daaih mbuo maaih ziangh hoc mbuo hoqc taux gorngv taux gorngv fu'jueiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Fu'jueiv se benx Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, mbuo benx goux Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh. Mbuo yaac hoqc taux gorngv fu'jueiv oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux gorngv oc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei leiz njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo haiz hnangv nor gorngv. Jiex daaih wuov norm hlaax nyieqc mbuo yaac hoqc taux gorngv oc, benx kuv m'sieqv dorn, kuv auv caux kuv maa nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh. Ninh mbuo fiem-fingx oix zuqc hnangv haaix nor? Mbuo buatc oc, kuv maa nyei mienh ninh mbuo maaih haaix nyungc fiem-fingx oc? Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo lunx nyei m'sieqv dorn nyei ziangh hoc ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo tongx nimc, mv daaih gorngv fu'jueiv faix m'sieqv dorn, ninh mbuo tongx nimc duqv diex maac, ninh mbuo goux ninh mbuo ganh cing-nzengc. Ninh mbuo benx auv longx nyei auv, taaih Tin-Hungh nyei auv. Ninh mbuo ziepc zuoqv nyei auv, ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv nyei bun ninh mbuo ganh nqox. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic yiem ninh mbuo nyei maengc oc, dongh kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa nyei mienh, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, ninh mbuo nyei sienx fim mv tuix bouc. Jiex daaih norm hlaax nyieqc mbuo hoqc taux hnangv nor. Ih hnoi oc, benx die nyei hnoi, benx yietc hnoi a'hneiv nyei hnoi oc. Mbuo gorngv, o, jiex daaih kungx haiz njaaux taux m'sieqv dorn hnangv. Ih hnoi njaaux taux m'jangc dorn, mv baac lengc jeiv ih hnoi benx naaiv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux yie ganh, weic zuqc yie benx m'jangc dorn, benx nqox, benx die nyei mienh. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux gorngv hnangv haaix nor haih zoux fai haih benx taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, hnangv haaix nor haih benx taaih Ziouv nyei nqox, hnangv haaix nor haih benx taaih Tin-Hungh fai taaih Ziouv nyei die nyei mienh. Buo nyungc jauv. Liuz dangh mbuo mangc muonc deix oc, mbuo nyei fiem-fingx naaic zuqc hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux taaih Ziouv nyei m'jangc dorn. Mv deix naaiv, mv gunv gorngv meih taaih Ziouv m'jangc dorn fai zoux nqox mienh fai zoux die mienh fai, mbuo nyei fiem-fingx da'yietv nyungc fih hnangv nyei. Taaih Ziouv nyei m'jangc dorn da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc ninh gorngv, taaih Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, ei ninh nyei eix zoux, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Naaiv se jienv jiex wuov diuh lingc, mbuo zuqc taaih Ziouv. Taaih wuov joux waac maaih eix leiz gorngv mbuo gamh nziex ninh, mbuo muangx ninh waac, mbuo ei ninh waac, mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh ei jienv ninh lingc zoux, mbuo mbuoqc ninh. Mienh naaic gaax Yesu oc, yiem naaiv naaic haaix diuh lingc gauh jienv jiex? Ging-Sou naaiv maaih ziex diuh lingc, ziex diuh leiz, dongh Tin-Hungh bun daaih 10 diuh lingc yaac maaih, maaih ziex diuh lingc, haaix diuh gauh jienv jiex? Yiem Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc oc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, Yesu gorngv, longc jienv jiex nyei leiz se dongh naaiv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, da'yietv jiex nyungc taaih Ziouv nyei m'jangc dorn naaic, ninh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh. Maaih leiz gorngv oc, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh benx mbuo nyei da'yietv jiex nyungc hnamv. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc nzorng orqv nyei sic. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc nzorng orqv nyei sic. Mv daan hnangv, Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv nyei sic. Mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv oc, taaih Tin-Hungh nyei m'jangc dorn naaic hnamv Tin-Hungh liuz mbuo nzorng waaic nyei sic. Se gorngv mbuo taaih Ziouv nyei jauv nor, mbuo yaac nzorng orqv nyei sic. Cong-Mengh Sou da'8 zaang 13 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo taaih Ziouv nyei mienh naaic, mbuo zuqc nzorng orqv nyei sic. Maaih leiz gorngv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc simv nqoi waaic nyei jauv. Biux mengh mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. M'jangc dorn oc, taaih Ziouv nyei m'jangc dorn naaic, da'yietv hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc taaih Ziouv nyei m'jangc dorn naaic, lunx nyei ziangh hoc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Cong-Mengh Sou ninh gorngv mbuo mangc Tin-Hungh nyei lunx nyei ziangh hoc mv baac haih ginv gan longx Tin-Hungh. Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang da'1 yiemc ninh hnangv nor gorngv mbuo taux lunx nyei ziangh hoc. Hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc oix zuqc jangx jienv Ziouv zeix meih wuov dauh. Hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc oix zuqc jangx jienv dongh wuov zeix meih daaih wuov dauh Ziouv. Nzamc Leiz-Latc Sou 17 zaang 19 yiemc ninh gorngv, hoqc linc taaih Ziouv oix zuqc longx-longx gan leiz-latc nyei joux-joux waac caux diuh-diuh leiz. Ninh gorngv leiz lunx nyei ziangh hoc oix zuqc hoqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux aqv. Weic naaiv mbuo buatc nyei, Singx Nzung Sou 71 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, Ziouv aah! Yiem yie lunx taux ih zanc, yie kaux meih hnangv. Zoux mbuo naaic mv maaih ziangh hoc gorngv ba'laqc lunx haic, zuov taux yie gox deix se daaih gan longx Tin-Hungh mv zeiz oc. Mv gunv meih duqv mbu'ziex norm hnyangx-jeiv baac meih haih jiez gorn gan longx Tin-Hungh. Taaih Ziouv nyei m'jangc dorn da'yietv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic oc, lunx nyei ziangh hoc hnangv ginv ei Tin-Hungh nyei waac, ginv ei jienv Ziouv zoux. Da'faam nyungc oc, taaih Ziouv nyei m'jangc dorn oix zuqc zoux cing-nzengc, ginv gan Ziouv. Lewi Sou 11 zaang 45 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc Ziouv se cing-nzengc. Yiem 20 zaang da'7 yiemc Lewi Sou naaic ninh gorngv oc, Oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih, weic zuqc yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei oc, yiem Bide Sou, 1 Bide Sou da'1 zaang 16 yiemc, yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 30 yiemc. Ninh gorngv, Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv yie nyei m'za'hmien. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc zoux cing-nzengc, ginv gan Tin-Hungh nyei jauv, zoux cing-nzengc nyei sic. Da'feix nyungc oc, taaih Ziouv nyei m'jangc dorn zoux kuv nyungc zeiv. Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, 1 Ti^mo^tai Sou da'4 zaang 12 yiemc. Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv longx. Taaih Ziouv nyei m'jangc dorn zoux nyungc zeiv longx. Ninh gorngv, Maiv dungx bun haaix dauh laaix meih hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih. Daaux nzuonx oix zuqc zoux nyungc zeiv longx bun sienx nyei zuangx mienh zuotc meih gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Meih hnangv haaix nor sienx Yesu yaac zoux cing-nzengc nyei mienh. Taaih Ziouv nyei m'jangc dorn hnamv Tin-Hungh, lunx nyei ziangh hoc ginv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, zoux cing-nzengc yiem ninh nyei maengc, ginv gan Ziouv nyei jauv, liuz zoux kuv nyungc zeiv, mv bun mienh mangc piex ninh weic zuqc ninh lunx nyei sic. Mienh mv haih gorngv ninh fu'jueiv, mienh gorngv m'dauh fu'jueiv mv baac ganh nyungc nyei ninh maengc, weic zuqc ninh zoux nyei sic, ninh gorngv nyei jauv, buatc ninh taaih Tin-Hungh. Ninh zoux cing-nzengc nyei jauv. Mienh gorngv zuotc nyungc jauv. Mbuo buatc taaih Ziouv nyei m'jangc dorn liuz, ih zanc mbuo mangc taux taaih Ziouv nyei nqox. Taaih Ziouv nyei nqox mv baac da'yietv nyungc ninh mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou da'6 zaang da'5 yiemc, Maako Sou 12 zaang 30 yiemc ninh gorngv taux oc, jienv jiex wuov diuh lingc naaic, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei za'eix. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc yiem mbuo haih nyei, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Taaih Ziouv nyei nqox mienh naaic, da'yietv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh oc, auv benx da'nyeic hnamv. Hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv liuz oc, mbuo nyei hnamv jiex dauh naaic mbuo nyei auv, mv zeiz mbuo fu'jueiv oc. Ei Ging-Sou njaaux naaic hnangv nor. Sou jienv nyei bun mbuo zoux nqox nyei mienh mbuo zuqc hiuv duqv taux naaiv oc. Mbuo taaih Ziouv nyei nqox naaic, da'yietv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Se gorngv meih gengh hnamv Tin-Hungh, meih taaih Tin-Hungh nor, mbuo auv bungx hnyouv gorx weic zuqc se gorngv haaix dauh nqox dongh gengh ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh nyei mienh gengh haih hnamv ninh mbuo nyei auv aqv. Se gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv nyei mienh oc, Maako Sou ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux. Maako Sou 12 zaang 31 yiemc. Zorqv mbuo hnamv auv oc, mbuo yaac hnamv mienh. Ging-Sou ninh gorngv da'yietv jienv jiex diuh lingc naaic hnamv Tin-Hungh, da'nyeic diuh lingc naaic hnamv mienh nor. Maaih deix mienh gorngv, Ov, hnangv naaiv nor mbuo zuqc hnamv ga'nyiec nyei mienh oc. Hnamv mienh naaic da'yietv jiex dauh mienh naaic, nitv mbuo fatv jiex mienh naaic, zorngv mbuo zoux nqox mienh naaic mbuo nyei auv, liuz mbuo nyei fu'jueiv, liuz mbuo hnangv doic liuz ga'nyiec nyei mienh. Aqc duqv bun mbuo, zorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei nqox, mbuo mv hnamv, mbuo nqox mbuo mv hnamv mbuo nyei auv, mbuo auv mv hnamv nqox, mbuo mv hnamv mbuo nyei fu'jueiv, aqc duqv mbuo hnamv ga'nyiec nyei mienh. Weic zuqc caux mbuo nyei mienh oc, caux mbuo juangc maengc nyei mienh, juangc mbuo nziaamv-fei nyei mienh oc, mbuo mv hnamv nor aqc duqv ga'nyiec nyei mienh. Weic naaiv jienv nyei yiem naaiv E^fe^so Sou da'5 zaang 33 yiemc ninh gorngv taux oc, meih mbuo, ninh gorngv meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Jienv nyei bun mbuo zoux nqox nyei mienh. Maaih camv nyei oc, yiem naaiv seix zaangc, piatv nyei nyungc jienv nyei, mbuo laaic duqv gorngv, yie hiuv duqv lorqc mbuo mienh naaic ganh nyungc fingx oc. Mbuo mv gorngv taux mbuox mbuo nyei auv gorngv mbuo hnamv. Ninh hiuv duqv nyei lorqc, yie daaih caux ninh yiem duqv ndongc naaiv lauh ninh fungc mv hiuv. Yie hiuv duqv lorqc. Maaih haaix dauh mv oix gorngv mienh gorngv yie hnamv meih oc. Yie sienx gorngv haaix dauh sieqv dorn naaic baac oix ninh mbuo nqox gorngv yie hnamv meih. Mv daan gorngv yie gorngv mbuox ninh mbuo hnangv oc, mv baac zoux daaih ei jienv oc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo zoux jangc dorn nyei mienh, haih mingh taux haaix ndau baac mienh taaih mbuo nyei, mv baac nzuonx daaih oc, mbuo ganh auv zungv mv taaih mbuo naaic, mbuo hnangv haaix yiem oc. Jienv nyei naaic mbuo gengh zuqc hnamv mbuo nyei auv. Da'yietv hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei auv, zorngv ninh mbuo zieqv duqv hungh hec bun ninh mbuo mbuoqc. Ninh gorngv zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh mbuo. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 19 yiemc. Maaih camv nyei oc, zoux nqox nyei mienh ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hnamv ninh mbuo auv, mv hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Mv daan hnangv, ninh mbuo corc zoux doqc ninh mbuo nyei auv. Ninh mbuo piatv Tin-Hungh nyei waac oc. Ninh mbuo zien duqv gorngv ninh mbuo auv naaic benx fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Gorngv taux naaiv gorngv yietc nyungc zingh ginx bun mbuo oc. Yie hiuv duqv mbuo maaih ziex dauh mbuo nyei auv naaic maaih butv baengc haaix maaih ziex nyungc nyei oc. Mv baac naaiv norm leiz-baaix gauh benx lengc jeiv nyei yietc norm leiz-baaix bun taux yie. Yie hoqc taux naaiv gorngv taux gorngv hnamv auv nyei jauv oc. Yie liuz ziex nyungc nyei, mv baac yietc nyungc naaic bun taux yietc norm dorngx gorngv taux gorngv hnamv auv nyei jauv. Gorngv duqv zoux doqc oix zuqc gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc nyungc mbuo hnamv taux auv. Nzunc baav se gorngv mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei auv naaic haaix zanc yiem wuov nyei oc. Liuz nor mbuo mv nangc a'hneiv fai mv nangc laengz zingh ninh mbuo oc. Maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux daaih piatv mv dien fai nor mbuo mv horpc fai mbuo maaih ziex nyungc. Mv baac norm jiex daaih deix nor leiz-baaix yie buatc oc, Meix bueix jienv mv haih dongz. Liuz yie buatc ninh gengh butv baengc, buatc nziaamv cuotv jienv gengh mv haih dingh oc, nziaamv njiec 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 jienv mingh hnangv. Yie hnamv taux, o, haaix nyungc baac mv gunv ninh hnangv nor zoux baac mv maaih haaix nyungc haih bun dangv taux fai fiuv sic hnangv. Nor ziex nyungc naaic mbuo buatc nor hnangv nyungc baav naaic yie hiuv duqv mbuo maaih deix naaic, nyungc baav mbuo auv zoux daaih oc, zungv zeiz benx sic mv baac haih cuoqv zuqc mbuo fai hnangv nyungc baav ninh mbuo nzaaux leiz sin oc, zorqv ninh mbuo lui-houx kuangx jienv ndau gaengh fai ni, bungx ndortv ndau ga'ndiev ndau fai mbuo nyiepv deix mbuo zungv ngopv fai, o, nqemh meih auv hnangv nor hnangv nor. Yie hnamv taux gorngv yie duqv nyei auv nongx nor, mv maaih haaix nyungc daaih benx nyauv taux naaic. Yie oix ninh nongx nduqc nyungc hnangv. Se gorngv mv maaih auv nor mangc gaax nor, yie zueiz jienv hnamv gorngv mv maaih auv nor mangc gaax maengc hnangv nor haaix yienc. Yie hnamv mingh hnamv daaih oc, yie hnamv taux yie gorngv, benx die nyei hnoi oc, mv baac benx nyungc njaaux taux yie gorngv, yie zoux nqox nyei mienh, yie hnangv nor haih hnamv nyei auv hnangv hnamv yie ganh nor. Yie hnangv nor haih hnamv ninh liemh mv zoux doqc bun ninh. Maaih camv nyei oc, mbuo mv gorngv taux mbuox mbuo nyei auv mbuo hnamv, mbuo laengz zingh. Mv baac mbuo gorngv taux opposite. Yie jangx zuqc gox baan nor, se gorngv mbuo auv zoux daaih mv benx, mbuo nzuonx daaih nor mbuo ngopv taux ninh mbuo zoux nyei la'hangx kuv hnangv nor hnangv nor. Mbuo mv laengz zingh gorngv, o, yie laengz zingh meih. Hnangv hnoi nzuonx daaih buatc meih auv yiem juov nor meih mv zungv mangc, zungv caux gorngv waac, bieqc biauv daaih zoux meih nyei sic aqv. Mv baac zorqv maaih hnoi meih nzuonx daaih meih buatc meih auv mv yiem wuov nor, meih nzauh ga'lorqc. Buatc meih auv nzuonx seix mingh fai meih auv mv nongx fai yiem jienv ndie-sai nor, yietc meih hnamv. Njaaux taux yie gorngv mv dungx zuov jienv, bun meih auv mv maaih auv aqv, bun meih auv nzuonx seix mingh fai liuz meih nzuonx daaih, o, hnoi-hnoi buatc meih auv yiem wuov, nzuonx daaih zungv gorngv, o, longx nyei saah. Nzuonx daaih mv zuqc gorngv mbuo mienh mv qiemx mbuo nyei auv lorqc, mv gorngv yie hnamv meih, gorngv, o, a'hneiv buangh meih, mv njiec lorqc. Maaih deix naaic buatc ninh mbuo auv zungv corc mv gorngv waac mingh zoux ninh mbuo sic. Yie hnamv jienv gorngv yie naaiv mingh, yie maaih dauh janx-doic ninh gorngv mbuox yie, ninh mv cuotv jiex ninh biauv, mv gorngv ninh mv mbuox ninh auv gorngv ninh mv hnamv. Nzunc nzunc ninh cuotv ninh biauv naaic ninh gorngv mbuox ninh auv, yie hnamv meih. Nzunc nzunc ninh buangh zuqc ninh auv naaic ninh qiemx ninh auv. Ninh gorngv, yie gorngv, meih hnangv naaiv zoux, ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, deix baav naaic benx yie nqa'haav laai jiex nzunc. Yie oix bun yie auv jangx jienv dongh nqa'haav laai jiex nzunc naaic yie hnamv ninh nyei. Mv zeiz gorngv yie qiex jiez jienv mingh liuz dangh za'naaic nzuonx seix mingh nor za'naaic jangx jienv naaic hnangv. Taaih Ziouv nyei mienh oc, da'yietv taaih Ziouv nyei nqox, da'yietv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic hnamv ganh nyei auv. Mv daan hnangv, ninh yaac ziepc zuoqv bun ninh auv. Ging-Sou ninh gorngv yiem Tidatc Sou da'1 zaang da'6 yiemc, ninh longc nduqc dauh auv hnangv. Jienv nyei bun mbuo, ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei auv. Yiem naaiv gitv lungh ndiev yie buangh zuqc ziex nyungc mienh, buangh zuqc ziex nyungc mienh ninh mbuo auv ninh mbuo mv bungx hnyouv ninh mbuo nqox. Weic zuqc ninh mbuo nqox mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo auv, ninh mbuo mingh daaih haaix ndau baac cai taux ninh mbuo nyei nqox, meih mingh daaih naaiv lauh aac, mv buatc nzuonx meih zoux haaix nyungc? Gorngv jienv meih mingh nyei dorngx mbuox yie, yie zuqc hiuv duqv meih mingh. Mangc gaax mingh ndaaih haaix nzuonx ndaaih haaix, mangc gaax meih cie mai ndaaih haaix camv. Mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo auv oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux yietc nyungc. Gorngv ninh mbuo mingh yietc norm dorngx, ninh mbuo ganh mingh norm dorngx. Ninh mbuo gorngv yietc nyungc, ninh mbuo zoux yietc nyungc. Yie mingh taux dieh norm deic-bung, ninh mbuo naaic gaax, meih daaih ndaaih haaix lauh? Yie gorngv, 2 hlaax nyieqc. Ninh gorngv, 2 hlaax nyieqc meih auv bun meih daaih nyei? Yie gorngv, zoux Tin-Hungh gong bun nyei lorqc. O, yie mbuo naaiv 2 hlaax nyieqc mv haih bun yie mbuo nqox mingh oc. Weic zuqc ninh mbuo mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo auv, ninh mbuo auv mv bungx hnyouv ninh. Taaih Ziouv nyei nqox mv daan gorngv ziepc zuoqv bun ninh mbuo auv hnangv, taaih Ziouv nyei nqox yaac bungx hnyouv ninh nyei auv. A'jang oc, haaix jangx auv mv bungx hnyouv nqox, ih zanc naaiv zoux nqox mienh oix zuqc bungx hnyouv ninh nyei auv. Cong-Mengh Sou 31 zaang 11 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh nyei nqox bungx hnyouv ninh nyei auv. Weic zuqc mv dauh m'sieqv dorn benx kuv m'sieqv dorn oc, zoux nqox nyei mienh mbuo zuqc hoqc duqv bungx hnyouv mbuo nyei auv. Maaih ziex nyungc nyei oc, mbuo zuqc goux longx mbuo nyei auv nyei lorqc. Mv baac mbuo yaac zuqc bungx hnyouv nyei, mv zuqc zanc-zanc cai taux nyei nyungc, naaic taux nyei nyungc oc. Yie haiz maaih deix mienh oc, ninh gorngv nongc dauh nqox naaic zungv gauh aqc deix mingh wuov ndau hnangv, mbuo hnangv mbuo buatc nor, janx zorqv mbuo mingh zaah wuov nyungc. Mingh daaih haaix ndau nzuonx daaih zuqc naaic nzengc. Fon-mbui hnangv ninh mbuo yaac zuqc oix zuqc hiuv duqv nzengc. Caux dauh gorngv, caux dauh gorngv naaic nzengc. Naaic duqv muonc gorx maiv aqc bungx hnyouv. Se gorngv mbuo benx taaih Ziouv nyei nqox, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo mv zoux doqc mbuo nyei auv, mbuo gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv, mbuo ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei auv, aqc duqv bun yie bieqc hnyouv gorngv maaih nyungc auv daaih hnangv nor zoux sic bun ninh nqox, mv bungx hnyouv, mv taaih ninh nqox. Mv baac aengx gauh haaix laai nyungc, ziepc zuoqv nyei nqox, taaih Ziouv nyei nqox nyei mienh mv baac ceng ninh nyei auv. Cong-Mengh Sou 31 zaang 28 yiemc gorngv nqox ceng ninh nyei auv. Ninh gorngv lungh ndiev mienh buangv nzengc, nzueic yaac maaih, hnangv nor maaih, mv baac nyei auv naaic ninh taaih Tin-Hungh, ninh horpc zuqc ceng. Taaih Ziouv nyei nqox nyei mienh ceng ninh nyei auv oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo hiuv duqv nyei. Ninh mbuo gorngv naaiv ninh zaah taux ninh mbuo gorngv, mienh zoux gong nyei dorngx ninh mbuo hienx auv hienx nqox camv naaic, weic zuqc naaiv, weic zuqc yiem biauv naaic ganh nyei nqox oc, buatc ganh nyei auv naaic, buatc ziouc cuotv. Buatc ziouc cuotv mv ceng mv zoux haaix nyungc. Mingh zoux gong, ziangh hnoi zoux gong kouv gauh nzuonx daaih, zouv hnaangx daaih nduov nongx bun nqox, nqox corc mv ceng, corc aengx daanh gorngv nqemh mv kuv hnangv nor nor. Mv baac mingh taux zoux gong oc, zoux mv dien yaauc deix hnangv, zoux gong nyei doic gorngv, O, meih ih hnoi zorng duqv nzueic gorx. Daaih zuqv jienv deix lui-houx ninh nqox buatc zungv ciepv. Mingh taux zoux gong nyei doic gorngv, O, meih nzueic haic niaa ih hnoi. Jiex jauv ndaang haic niaa. Meih lai buatc daaih kuv haic niaa. Yiem biauv meih nqox gorngv nqemh zouv lai daaih zueiz meih biauv. Yiem naaic zoux gong nyei dorngx janx gorngv, O, meih hnaangx ndaang haic niaa, yie seix deix duqv nyei fai? Gorngv yuoqc jienv deix meih auv gorngv, O, yie yiem biauv zungv maiv mienh ceng, zoux fih hnangv nyei, daaih mv daaih ceng, zoux douc juangc jienv nyanc hnaangx, juangc douc nyanc hnaangx mingh ndau nziaauc nziaauc, yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang. Mv baac se gorngv nqox jiez gorn yiem biauv ceng ninh mbuo auv oc, gorngv, Yie laengz zingh meih, meih zoux daaih gengh longx haic. Yie a'hneiv meih nyei. Meih gengh ziepc zuoqv nyei auv. Yie bungx hnyouv meih, mv zuqc zanc-zanc cai meih. Mingh haaix ndau zanc-zanc mbuo zuqc goux nyei, mv baac mv zeiz gunv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux bun mbuo nyei auv, mbuo duqv bun ninh mbuo bungx nqoi nyei. Yie sienx gorngv oc, buatc mbuo nyei nqox hnamv ninh mbuo nyei, taaih Tin-Hungh nyei, hnamv ninh mbuo auv nyei, maaih haaix dauh auv gorngv, Yie hnangv nor mv baac sueih binc aqv. Zoqc nyei lorqc. Janx ninh mbuo gorngv oc, camv nyei naaic nzengc gox. Corc mbuo mangc, mbuo maaih 10 gouv nor, hietc gouv naaic nqox nyei sic, i gouv naaic auv nyei sic. Ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor. Ninh mbuo mangc nzengc hnangv nor. Se gorngv mbuo m'jangc dorn oc, longx nyei bun mbuo hoqc taaih Tin-Hungh. Mbuo mangc taux taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, taaih Ziouv nyei nqox. Ih zanc mbuo mangc taux zoux die nyei mienh, taaih Ziouv nyei die. Taaih Ziouv nyei die oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Zoux die nyei mienh aengx maaih camv nyungc oc. Da'yietv oc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Liuz da'faam, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Die mienh aengx maaih gong gauh camv mi'aqv. Se gorngv meih zoux m'jangc dorn, meih hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, zoux cing-nzengc nyei jauv daaih ziangx mi'aqv. Meih zoux nqox mienh oc, meih hnamv Tin-Hungh, meih hnamv meih auv, naaiv daaih hnangv nor duqv mi'aqv. Mv baac se gorngv meih zoux die mienh nor, meih oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc hnamv meih auv, oix zuqc hnamv meih nyei fu'jueiv. Taaih Ziouv nyei die hnangv haaix nor? Hnamv Tin-Hungh, hnamv auv, hnamv fu'jueiv liuz, oix zuqc njaaux fu'jueiv hnamv caux muangx caux taaih Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 4 yiemc taux 11 yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei deix leiz oix zuqc longc hnyouv jangx jienv, oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem zaangc oc, bueix njiec fai jiez sin oc, mv gunv hnangv nor baac, mbuo zuqc zuangx jienv, oix zuqc zuqv jienv, oix zuqc buih jienv. Ninh gorngv, maaih leiz gorngv mv gunv mingh haaix ndau baac, die nyei gong naaic yietc nyungc naaic njaaux fu'jueiv taaih Tin-Hungh. Ziepc zuoqv, ninh gorngv taux gorngv, mv daan hnangv, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei njaaux fu'jueiv taaih Tin-Hungh naaic benx die nyei gong. Mbuo mingh jiu-baang, mbuo mingh ziex norm dorngx baac naaic benx die nyei gong. Ging-Sou gorngv taux. Maaih deix gorngv yie mv haih njaaux oc. Nzunc baav naaic mbuo mv zuqc longc nzuih njaaux, mbuo longc mbuo nyei maengc njaaux. Naaic jienv nyei hnangv nor, maaih camv nyei, nyei die njaaux yie naaic ninh mv zuqc longc nzuih gorngv oc. Mv baac yie mangc ninh nyei maengc. Nyei maa gorngv jatv ninh gorngv oc, nqemh yie gorngv liuz meix daaih. Mv baac yie hiuv duqv yie mbuo daaih hnangv nor, yie mbuo buatc ninh mbuo mv baac daaih nyei. Haaix zanc buatc ninh mbuo mv longx, mv baac ninh mbuo yaac diev jienv daaih nyei. Liuz yie mbuo ih zanc yie mbuo mv longx, mv baac yie mbuo yaac diev jienv daaih. Hnamv jienv gorngv diex hnoi yie mbuo fu'jueiv mv longx, mv baac ninh mbuo yaac diev jienv daaih weic zuqc buatc yie mbuo daaih. Se gorngv yie mbuo mv oix daaih nor, mun deix zungv zoux laaix lorqc. Ga'sie mun gorngv oix dongz aqv. M'nqorngv mun gorngv maiv longh haic, haih dongz aqv. Mv baac nor, dangh nor haaix dauh haih mingh nyei. Mv baac mingh buoqc zaangc nor mv haih mingh lorqc, zueiz jienv nor mv haih mingh, mv baac mingh deix norm dorngx nor haih nyei. Yie mbuo mv oix yie mbuo fu'jueiv zieqv duqv naaic. Yie mbuo mv zuqc gorngv waac oc. Mv baac yie mbuo fu'jueiv mangc jienv nyei, mbuo mv sienx. Se gorngv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuo mv longx nyei ziangh hoc oc, taux mingh buoqc zaangc ziangh hoc mbuo yiem jienv biauv bueix jienv haih dongz nor, mv baac dangh buoqc zaangc ninh nqa'haav aanx haaix ndau baac niouv jienv cie mingh aqv. Mbuo mv zuqc njaaux mbuo fu'jueiv lorqc, mbuo fu'jueiv ninh mbuo hoqc duqv mi'aqv. Gorngv naaic Tin-Hungh naaic mv jienv bun mbuo. Mbuo zungv mv zuqc njaaux taux gorngv mv jienv bun yie mbuo mv zuqc gorngv. Taaih Ziouv nyei die oc, ei Ziouv nyei leiz dorh fu'jueiv. Jiex daaih naaiv leiz-baaix mbuo haiz nyei oc, E^fe^so Sou 6 zaang 4 yiemc ninh gorngv, zoux die nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Cong-Mengh Sou 22 zaang 6 yiemc ninh gorngv, njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Zoux die nyei mienh aah, mv dungx cuoqv oc. Nor mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo cuoqv lorqc. Haaix nyungc mbuo hiuv duqv mbuo fu'jueiv mv oix nor mbuo baac gorngv wuov oc, cuoqv ninh mbuo. Haaix nyungc hiuv duqv mbuo ninh mbuo mv oix nor mbuo deix nzamc wuov daaih gorngv ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv oix mbuo beiv taux mienh nor mbuo deix gorngv ninh mbuo beiv taux mienh. Deix oix cuoqv ninh mbuo qiex jiez. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh mbuo hnangv naaiv hnamv, mbuo laaic duqv gorngv mbuo cuoqv ninh mbuo qiex jiez, mbuo dorh ninh mbuo beiv taux wuov longx nyei sic nor, daaih nor daaih ninh mbuo haih ziangh horngh. Loz-hnoi mienh hnangv naaiv hnamv oc. Ih gitv lungh ndiev mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo gorngv hnangv nor nor meih caux ninh mbuo yiem nor. Meih buatc ninh mbuo fu'jueiv nongx meih caux ninh mbuo yiem. Daaux nzuonx mbuo zuqc zoux nyungc zeiv longx bun fu'jueiv liuz, mbuo njaaux ninh mbuo liuz, bun ninh mbuo ganh zuqc ginv. Mbuo mv duqv beiv ninh mbuo, mbuo orn ninh mbuo, heuc ninh mbuo gorngv zuqc gan longx Tin-Hungh nyei waac. Jienv nyei oc, taaih Ziouv nyei die nyei mienh yaac daux gaux weic ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo mv daan gorngv daux gaux bun ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih maaih cai-doix, bun ninh mbuo haih ei Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo haih souv wuov nyei m'zing nzengc nyei jauv. Taaih Ziouv nyei die nyei mienh maaih ziex nyungc gong zuqc zoux oc. Gong naaic maiv hnoi haih nzengc. Die nyei gong naaic caux maa nyei gong naaic maiv hnoi haih ziangx. Gorngv taux naaiv yie gorngv taux dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Zoux m'jangc dorn, zoux nqox, zoux die nyei mienh, da'yietv jienv jiex nyei gong oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc zoux nqox nyei mienh oc, oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Zoux die mienh oix zuqc hnamv fu'jueiv, dorh fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Deix baav mbuo longc nzuih njaaux, mbuo camv nyei mbuo longc mbuo nyei maengc njaaux. Mbuo mv haih dorh jienv gorngv, O, yie dorh mbuo zoux, mbuo zuqc zoux naaiv. Yie mv zoux lorqc, mv baac meih gunv zoux naaiv maah. Naaic longx nyei lorqc. Maaih dauh Janx ninh gorngv oc, zinh ndaangc maaih dauh hungh nor, haaix dauh hiuv duqv nyei, Abraham Lincoln. Ninh gorngv, Se gorngv mbuo dorh fu'jueiv mingh haaix ndau oc, mbuo ganh zuqc zoux zaux-mbiec daaih bun ninh mbuo zuotc. Se gorngv mbuo bun ninh mbuo yangh haaix diuh jauv, mbuo zuqc caaiv liuz zaux-mbiec bun ninh mbuo caaiv gan jienv mingh. Mbuo zuqc longc caux Tin-Hungh oc. Zoux nqox nyei mienh, se gorngv mbuo oix benx longc ziangh hoc caux mbuo nyei auv, caux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo zuqc longc ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong. Longc ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong, doqc Tin-Hungh waac daux gaux, longc ziangh hoc caux mbuo nyei auv oc gorngv waac. Mbuo yietc ndau yietc zungv nor daaih guanh mv guanh, meih gorngv yie gorngv, mbungh mbiouh mbungh mbiouh nyei, haaix dauh gorngv naaic, O, naaic yie mbuo nziaauc, yie mbuo jiu tong. Naaic mv zeiz jiu tong oc. Naaic gorngv waac, gorngv waac naaic mv zeiz jiu tong oc. Weic zuqc deix baav naaic meih gorngv nyei ninh mbuo mv zeiz dongh ninh mbuo haiz nyei. Longc jienv nyei mbuo zuqc caux mbuo nyei auv jiu tong oc. Ging-Sou ninh gorngv zoux jangc dorn nyei mienh, zoux nqox mienh, zoux die mienh, goux longx jaa-dingh oc. Jienv nyei oc, zoux die nyei mienh oix zuqc benx hmuangv doic nyei biauv-ziouv. Yie gorngv biauv-ziouv naaic, zoux bieiv fai zoux biauv-ziouv naaic maaih leiz gorngv liuc leiz goux longx hmuangv doic. Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv piatv oc, deic-bung ninh mbuo ndortv jienv njiec, piatv jienv njiec, weic zuqc die nyei gong piatv jienv njiec. Ninh mbuo gorngv yiem wuov loh naaic, Janx camv gorx wuonx loh nyei mienh naaic ninh mbuo zaah mangc oc. Meih mbuo zoux haaix nyungc wuonx loh nor, zaah haaix dauh mangc nzengc wuonx loh jauv naaic, ninh mbuo mv maaih die njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc mv maaih nyungc zeiv bun ninh mbuo mangc. Maaih deix mv zeiz hnangv nor, mv baac camv nyei naaic weic zuqc mv maaih die. Weic naaiv jienv nyei gorngv taux gorngv zoux die oc, ih hnoi benx die nyei hnoi, yietc hnyangx benx nyei mienh yietc nzunc hnangv. Meiv Guoqv deic-bung yie laengz zingh oc, maaih hnangv nor. Liuz mbuo dorh norm hnoi daaih jangx taux, mv baac yie mv zeiz gorngv gorngv taux die hnangv, mv baac oix nunz taux die nyei mienh. Mbuo laanh laanh mienh mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih die oc. Maaih deix nyei die ziangh jienv nyei, maaih deix mienh nyei die daic mi'aqv. Zorqv daic mi'aqv wuov deix mbuo mv haih haaix nor oc, mv baac ziangh jienv wuov deix, mbuo maaih ziangh hoc mbuo caux mbuo nyei die jiu tong. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei die nyei gong naaic gengh mv zeiz hungh hec aqc nyei gong oc. Ninh mv hungh hec nyei gong. Hnangv yie gorngv nor, mbuo hiuv duqv gorngv taaih Ziouv nyei die nyei mienh nyei mauv nyei mouz deic yiem maengc naaic gengh camv nyei. Hiuv duqv yie gorngv jiex daaih gorngv maa nyei gong naaic maiv hnoi ziangx. Yie mbuo maaih norm baaic nor, nyei maa biauv, maa nyei gong maiv hnoi ziangx, die nyei gong yaac maiv hnoi ziangx. Mv gunv ndongc haaix mv baac die hnyouv gauh ngaengc deix oc, mv zanc-zanc zingh mueic piaa piaa. Mv baac die haaix zanc naaic cau fiem taux ninh mbuo fu'jueiv. Yie gorngv taux naaiv, yie gorngv yie ganh maaih, yie ganh mv baac maaih die oc, baamh gen naaiv. Yie jangx zuqc wuov zanc nyei maa mbuo gorngv, zoux hungh zoux zungx meih mv duqv zoux, maaih hnoi meih yaac duqv zoux die lorqc. Mbuo nzunc baav mbuo fu'jueiv naaic mbuo laaic duqv mbuo nyei die mbuo nyei maa mv nongx nor, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie maaih die oc. Ih zanc corc maaih die. Mv daan hnangv, nzunc baav naaic mbuo mv gorngv gaux oc. Nzunc baav yie ganh mv baac mv gorngv mbuo nyei die gorngv, O die, yie hnamv meih. Yie nor yie mv nangc gorngv taux naaic hnangv nor, mv baac yie camv nyei, yie oix zorqv ziangh hoc daaih gorngv taux mbuo nyei die oc, yie laengz zingh meih. Yie hnamv nyei die. Mv daan hnangv oc, mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih deix gorngv, O, yie hiuv duqv nyei oc, nyei die ninh mv dunh yunh. Mv baac maaih ziex nyungc ninh maaih hnyouv oix zoux kuv sic. Maaih ninh maaih zoux kuv sic nyei jauv yiem ninh maengc. Maaih ziex nyungc ninh mv longc ninh nzuih daaih njaaux taux yie oc, mv baac ninh longc ninh maengc. Nor zoux gong nyei jauv, nor zoux ziex nyungc nyei jauv, ninh longc ninh maengc, ninh mv zuqc gorngv, mv baac yie mangc jienv ninh maengc. Liuz maaih nzunc baav gorngv ninh mangc taux ninh hiuv duqv gorngv, O naaic, m'daaih ninh die hnangv nor zoux, ninh dorn mv baac daaih hnangv nor zoux. Liuz yie sienx gorngv dieh hnoi nor yie yaac daaih dongh ninh nyei maengc wuov, hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv ninh nyei maengc ninh ziangh ei jienv Tin-Hungh benx fuqv bun taux yie nyei maengc, dongh haaix nyungc yie hoqc yiem ninh, yie aengx oix njaaux jienv mingh nyei dorn. Yie hneiv laengz zingh oc, mbuo maaih die. Ih hnoi mbuo haaix dauh maaih die nyei mienh mv yiem naaiv wuov deix oc, mbuo tov mingh mbuox ninh mbuo gorngv, Die aac, yie hnamv meih. Die aac, yie laengz zingh meih zoux nyei die. Mbuo mv dungx jangx taux dongh ninh mbuo zoux nyei mv horpc nyei jauv. Mbuo guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei sic. Mv baac mbuo jangx taux dongh longx nyei sic, dongh meih die dongh zoux nyei sic. Yie gorngv taux naaiv oc, mv gunv meih nyei die hnangv haaix nor, mv baac maaih deix gorngv, Meih mv hiuv duqv nyei die lorqc. Meih mv hiuv duqv nyei die. Mv gunv meih die hnangv haaix nor baac corc meih die corc ziangh jienv. Maiv gunv meih baamh gen nyei die hnangv haaix nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih mbuo nyei Zaangc Diex. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haih heuc Zaangc Diex zoux mbuo nyei aa die. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei die, Tin-Hungh zoux mbuo nyei die nyei nyungc zeiv. Mbuo haih mangc ninh zoux mbuo nyei die nyungc zeiv. Mbuo yaac daaih dongh norm dangh mbuo yaac haih tongx nimc mbuo nyei diex maac jangx jienv. Mv dungx zaih oc. Ndaangc gorngv, o, zaih mingh gorngv, o, gorngv ninh muangx haiz mi'aqv. So yie sienx gorngv mbuo haaix dauh oix hnangv nor nyei. A'jang jiez gorn mbuo doqc taux, mbuo laanh laanh zoux m'jangc dorn nyei mienh, zoux nqox mienh, zoux die mienh. Yie sienx gorngv mbuo maaih hnyouv, mbuo hnamv mbuo oix zoux gan longx Tin-Hungh. Mbuo oix benx kuv nqox nyei mienh, oix benx kuv die nyei mienh, benx kuv nyungc zeiv, kuv doic, kuv nqox bun mbuo nyei auv, kuv die bun mbuo fu'jueiv, kuv laangz zong doic. Mbuo benx taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo benx zaangc, benx ziangh horngh nyei mienh, taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac taaih Tin-Hungh zaangc horngh naaic hnangv naaiv zoux. 2000 hnyangx jiex daaih oc, Baulo porv mengh yiem naaiv dorh jang mbuo doqc deix Ging-Sou. Baulo ninh gorngv taux mbuox wuov deix mienh oc, mbuox wuov deix i dauh mienh lunx mienh. Gorngv taux gorngv mbuo zuqc ginv dongh wuov nyungc mienh, ginv dongh wuov benx taaih Tin-Hungh nyei m'jangc dorn, taaih Tin-Hungh nyei nqox, taaih Tin-Hungh nyei die nyei mienh, benx jiu-baang nyei mienh gox. Wuov nyungc mienh nyei fiem-fingx naaic oix zuqc hnangv nor. Ninh fiev taux wuov deix mienh, ninh gorngv wuov deix mienh nyei mouz deic naaic oix zuqc hnangv nor, ninh mbuo nyei minc yuangh naaic oix zuqc hnangv nor, ninh mbuo nyei mengh sing naaic oix zuqc hnangv nor, ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo zoux nyei sic naaic oix zuqc hnangv nor. Benx taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, taaih Ziouv nyei nqox, taaih Ziouv nyei die nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Liuz ninh nzutv zunv daaih gorngv, liuz nzutv zunv siepv nyei daaih gorngv taux mbuo, mbuo nqa'haav laai taaih Ziouv nyei mienh nyei mouz deic. Naaiv benx nzutc nor waac, mv maaih yiem gu'nguaaic lorqc. Taaih Ziouv nyei mienh oc, taaih Ziouv nyei mienh nyei mouz deic gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv zien leiz, maaih hnyouv oix zoux sic weic bun mienh maiv dorngx daanh nyei jauv, maaih hnyouv hnamv zoux kuv sic. Naaiv Tidatc Sou ninh gorngv taux hnangv nor. Mbuo doqc taux Tidatc Sou ninh gorngv, dongh wuov nyungc mienh naaiv ninh mbuo zuqc zoux sic maiv dorngx daanh. Dongh wuov nyungc mienh naaiv ninh mbuo zuqc zoux sic bun maiv dorngx bun mienh daanh, oix zuqc njaaux mienh, oix zuqc goux longx zien doz nyei jauv. Ninh mbuo gengh oix zuqc maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Da'yietv nyungc ninh mbuo mouz deic hnangv nor. Taaih Ziouv nyei mienh nyei mouz deic naaic caux pou-tong nyei mienh nyei mouz deic mv fih hnangv. Taaih Ziouv nyei mienh nyei minc yuangh oc, minc yuangh naaic ninh mbuo emotion, ninh mbuo minc yuangh. Ninh mbuo minc yuangh naaic caux pou-tong mienh mv fih hnangv oc. Ninh mbuo mienh naaic ninh mbuo mv oix, taaih Ziouv mienh naaic ninh mbuo mv oix caux mienh nzaeng jaax. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'3 yiemc. Faix-fiuv sic naaic mv zuqc nzaeng, duqv hingh. Yie hoqc taux yie buatc nyei auv bueix jienv wuov, yie mbuo naaic mv ndaaih haih nzaeng jaax. Mv baac se gorngv faix-fiuv sic nor, yie hnamv daaih gorngv naaic mv zic duqv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo nzaeng duqv benx domh sic. Mv baac hnamv mingh hnamv daaih oc, zoux haaix nyungc oc, naaic ninh laaix zuqc yie naaiv faix-fiuv sic gorx. Mv baac se gorngv meih mv maaih dauh mienh yiem naaic nor, deix naaic meih mv nzaeng mi'aqv. Ninh nyei minc yuangh ninh gorngv ninh ga'qiex mv beqv. Ninh mv longc waac hoic mienh, mv longc waac hemx mienh, fai zoux ciouv bun mienh. Ninh hnamv duqv tong nyei jauv oc. Mienh gorngv doqc ninh yaac hnamv duqv tong nyei. Ninh mv zoux ciouv nor, ninh gorngv taux ninh gunv duqv ganh, ninh mv ga'qiex beqv. Mbuo laanh laanh mienh zuqc qiemx zuqc naaic. Taaih Ziouv nyei mienh hnangv nor, ninh nyei minc yuangh ganh nyungc nyei, ninh hnyouv suonc. Ti^mo^tai Sou da'3 zaang ninh gorngv, ninh nyei minc yuangh hnangv nor. Taaih Ziouv nyei mienh nyei mengh sing hnangv haaix nor, ninh maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Naaiv mv maaih leiz gorngv mienh mv gorngv taux ninh mv zeiz oc. Mienh maaih ziex nyungc mienh gorngv taux ninh nyei mv baac mv zien taux ninh nyei maengc. Mienh mbuo mv haih gunv duqv gorngv mienh mv gorngv taux mbuo nyei maengc oc. Yesu zungv oc cing-nzengc nyei mienh, mienh zungv gorngv ninh. Maaih ziex dauh ziex nyungc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh mienh zungv gorngv ninh oc. Mbuo nyei maengc naaic maaih mienh gorngv taux mbuo nyei. Mv baac mv gunv mienh gorngv haaix nyungc baac, dongh ninh mbuo gorngv nyei naaic oix zuqc mv zien taux meih nyei maengc. Naaic eix leiz naaic hnangv nor, maiv maaih dorngx daanh hnangv nor. Mienh gorngv meih naaic ninh mbuo ganh zuqc nyaiv weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei naaic mv zien. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv. Mienh gorngv meih zoux waaic nyei sic, mv baac mv maaih haaix nyungc zien. Mv daan hnangv oc, ninh nyei mengh sing naaic benx dorh leiz nyei mienh. Mv daan hnangv oc, ninh nyei mengh sing naaic ninh zoux baengh fim nyei mienh. Ninh gorngv ga'nyiec nyei mienh. Taaih Ziouv nyei mienh naaic ninh mengh sing naaic ga'nyiec nyei mienh, funx gorngv mengh dauh longx nyei mienh. Maaih leiz gorngv ninh mbuo mv maaih dorngx gorngv. Ninh mbuo mv sienx caux ninh fih hnangv, ninh mbuo mv oix dongh ninh sienx nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih dorngx gorngv taux. Ninh sienx nyei ninh gengh ei jienv ninh zoux nyei. Ninh doix-diuc nyei, ninh doix-dangc nyei yiem ninh nyei maengc naaic. Mv maaih haaix nyungc dongh doix-dekc nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, ninh nyei mengh sing naaic hnangv nor, ninh nyei maengc fim ni oc hnangv nor, ninh lingh wuonh nyei jauv naaic hnangv nor, ninh maengc fim oc, ninh sienx wuonv, ninh mv zeiz siang-sienx nyei mienh. Ninh zoux cing-nzengc nyei jauv, ninh goux longx zien leiz, ninh njaaux mienh. Jienv nyei, jienv nyei gorngv taux ga'naaiv naaic, njaaux zien leiz bun mienh haih simv nqoi jaav nyei jauv. Ih jiex lungh ndiev mbuo zoqc nyei mbuo buatc oc, mingh taux gengh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, mv nangc maaih mengh hoc nyei dorngx aqv. Dongh pien deix pien deix deix nor mienh gauh oix oc. Zien nyei jauv nor aqc duqv bun mienh, mienh gorngv, Ov, naaic, naaic aqc haic, mbuo fungc haih ei? Corc mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo sienx Tin-Hungh zoux hnyouv aqv. Mbuo mv oix ei Tin-Hungh, mv oix hiuv duqv Tin-Hungh waac nor, mbuo sienx Tin-Hungh zoux hnyouv? Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh waac, mienh mbuox Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo horpc zuqc a'hneiv gorx. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc, mbuo zuqc goiv yienc, Ov, gengh hnangv nor, mv zuqc nzorng mienh, mbuo corc a'hneiv gorx daaux nzuonx. Nqa'haav laai oc, taaih Ziouv nyei mienh nyei hmuangv doic, ninh benx ziepc zuoqv nyei nqox, ninh benx ziepc zuoqv nyei die. Ninh mv hengx hopv diuv. Ninh maaih hnyouv zoux kuv sic. Mv deix zungv naaiv zutv zunv naaiv yiem wuov Tidatc Sou da'1 zaang da'5 yiemc taux da'9 yiemc, Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'9 yiemc. Mbuo laanh laanh mienh naaiv benx fangx nyei, Janx Meigaa waac gorngv benx fangx fai benx characteristic daaih bun mbuo dongh mbuo zoux jangc dorn nyei mienh, mbuo zoux die nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, mbuo dauh dauh oix zuotc naaic. Mv zeiz gorngv zoux mienh gox hnangv. Mbuo mienh waac gorngv mienh gox nor, maaih deix laaic duqv gorngv, Ov, naaic gox nyei hnyangx-jeiv fai haaix nor. Mv baac naaiv Janx nyei waac naaic gorngv benx elder naaic, benx dongh wuov kuv nyei, taaih Tin-Hungh nyei m'jangc dorn, taaih Tin-Hungh nyei die, taaih Tin-Hungh nyei nqox nyei mienh. Jienv nyei oc, jangx jienv, mv deix fiem-fingx benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc, bun mbuo zoux, bun mbuo caux jienv ziangh, bun mbuo hoqc liuz, bun mbuo ei jienv zoux. Mbuo buatc Baulo fiev daaih mbuox taux mv deix i dauh lunx nyei zunh doz mienh, mbuox ninh mbuo gorngv hnangv nor ginv deix mienh, ginv nyungc m'jangc dorn, ginv nyungc nqox, ginv nyungc die nyei mienh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Ninh mbuo maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo maaih hnyouv hnamv zien leiz. Mbuo laanh laanh mienh nyei mauv mouz deic dongh naaic. Tov Ziouv bun mbuo laanh laanh m'jangc dorn oc, zoux nqox nyei mienh, zoux die nyei mienh, maaih hnyouv oix benx taaih Ziouv nyei m'jangc dorn, taaih Ziouv nyei nqox, taaih Ziouv nyei die, benx zaangc horngh nyei m'jangc dorn, benx ziangh horngh nyei mienh, dongh mbuo hnamv Ziouv, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv oix fu-sux Tin-Hungh. Naaiv benx mbuo nyei mouz deic oc. Naaiv yietc nyungc zien-zien nor, naaiv yie gorngv taux mbuox mbuo mv baac, yie orn taux mbuo, nunc taux mbuo mv baac, naaiv dongh Tin-Hungh njaaux taux yie. Liuz Tin-Hungh njaaux taux gorngv yie benx m'jangc dorn nyei mienh, benx die nyei mienh, benx nqox nyei mienh. Ninh oix yie hnangv nor zoux. Die nyei gong benx nqox nyei gong naaic jienv haic bun yie. Liuz zunh doz nyei gong corc naaic da'yietv jiex nyei jiu-baang naaic yie ganh nyei hmuangv doic. Ging-Sou naaic ninh hnangv gorngv oc. So naaic jienv nyei bun mbuo liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux zoux die mienh oc. Naaiv orn taux mbuo, nunc taux mbuo, hiuv duqv gorngv oc, maaih deix nuqv taux mbuo nyei, mv baac se gorngv buatc haaix nor dorngx nuqv taux mbuo, mbuo nzuonx mingh yienc. Mbuo mv gox oc, mv gunv ndongc haaix gox mbuo haih yienc duqv nyei. Ih zanc mbuo mv maaih fu'jueiv mv baac mbuo haih zoux bun mbuo nyei fun mbuo nyei faav. Zoux mbuo laengz zingh Tin-Hungh, zoux mbuo nyei die, zoux mbuo nyei die nyungc zeiv, mbuo yaac laengz zingh mbuo nyei die. Se gorngv mbuo maaih die deix, mv gunv hnangv nor baac mbuo nzuonx mingh mbuo heuc mingh. Yiem fatv deix mbuo mingh mbuox ninh mbuo, yiem go deix deix mbuo heuc mbuox ninh mbuo, Die aac, yie hnamv meih, jangx taux dongh ninh mbuo zoux longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh meih dorh yie. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih zoux yie mbuo nyei Die. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic yie mbuo sienx kaux Ziouv, yie mbuo haih heuc meih zoux Aa Die. Zaangc Diex, meih zoux die nyei nyungc zeiv. Meih benx kuv die. Mv gunv gorngv baamh mienh maaih ziex dauh haih guangc yie mbuo, yie mbuo ganh hmuangv doic zungv haih guangc, mv baac Ziouv meih mv guangc yie mbuo, yie mbuo laengz zingh meih. Meih zoux benx die nyei nyungc zeiv. Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh hnangv nor jiu tong biux mengh taux yie mbuo zoux die nyei mienh, hnangv nor horpc zuqc caux yie mbuo hmuangv doic jiu tong. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, mv daan hnangv, yie mbuo laengz zingh Ziouv weic meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo yaac zieqv duqv gorngv nduqc nyungc yie mbuo laanh laanh mienh haih dorh jienv mingh, se yie mbuo nyei hmuangv doic, Zaangc Diex. Mv gunv hnangv nor baac, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zieqv duqv zoux die nyei mienh, zoux jangc dorn nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, haih hnamv Ziouv, haih hnamv yie mbuo auv, hnamv yie mbuo fu'jueiv, haih ziepc zuoqv fu-sux, haih zoux nyungc zeiv longx, haih zoux sic daaih mv hoic yie mbuo nyei auv, kungx zoux longx nyei sic hnangv. Daaux nzuonx bun yie mbuo auv yaac haih zieqv duqv zoux auv nyei mienh, yaac haih hoqc duqv mbuoqc ganh nyei nqox, haih zoux nyungc-nyungc longx nyei sic bun ninh nyei nqox, bun mienh haih mv mangc piex ninh nyei nqox, haih taaih ninh nyei nqox, hnangv Cong-Mengh Sou 31 zaang gorngv nor. Nyungc-nyungc ninh zoux nyei, bun ninh nqox duqv longx hnangv, ninh nqox mv zuqc caa yietc nyungc. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, yie mbuo laanh laanh mienh, buonv-buonc mienh, norm-norm hmuangv doic, lengc jeiv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo oix maaih nyungc hmuangv doic. Mv baac Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc haih caeqv, maaih ziex nyungc haih hoic. Yie mbuo ganh mv haih zoux, mv baac tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv se benx yietc nyungc fangx, benx yietc nyungc zeiv, benx yietc norm mouz deic yie mbuo laanh laanh mienh oix. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih die maa. Maaih deix die maa nzuonx seix mi'aqv, maaih deix mv gaengh nzuonx seix. Dongh mv gaengh nzuonx seix deix bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo die maa ndongc haaix jienv bun ninh mbuo, bun mbuo longc ziangh hoc gorngv mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei hnamv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv dongh yie mbuo zoux diex nyei mienh, yie mbuo maaih fu'jueiv. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hoqc ei Ziouv nyei waac, gan jienv Ziouv nyei waac, mv maaih ziangh hoc longc yie mbuo nzuih njaaux, mv maaih ziangh hoc longc yie mbuo maengc njaaux yie mbuo fu'jueiv, bun ninh mbuo haih ginv gan Tin-Hungh, haih ginv ei Ziouv nyei waac. Mv gunv ndongc haaix maaih hnyouv njaaux, Zaangc Diex, zaih mingh Ziouv zanc, laanh laanh mienh gaax zuqc ginv ei Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih ginv duqv horpc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.